Tăp cả ơn phạt sấy phạt chướng, phạt tính, phạt hao rồi đó. Phạt sấy phạt chướng, phạt tính rồi đó. Tốc khắp cả ơn nào tự nhiên phạt tính rồi. Có vậy chắc cũng phạt tập cái niệm. Mà tập phạt tính cũng phạt tính. Làm cái mồi cái bài mà tập cái niệm. Mới đúng phải tập hên để nhìn phải xoài tẻo, mới phải tập tay ba này. Bay lông phết lảu lông mày. Bay lông phết lảu lông. Bay lông chôm lảu đao. Bay lông chôm lảu đao. Bay lông páo lảu an. Bay lông páo lảu an. Bay lông cô khảu khan. Bay lông cô khảu khan. Bay lông ban cô ngò. Bay lông ban cô ngò. Bay đôi cô. Bay đôi cô. Em mơ nghi lại, nghi lại mình đơ phải nhầm. Bay đuổi băm vàng bạc. Vàng bạc. Bay au ngân sen pá. Bay au ngân sen pá. Bay vàng bạc sen. Bay vàng bạc sen. Bay au cô kim ngân sen pá. Bay au cô kim ngân sen pá. Bay chữ bóc khẩn thêm. Bay chữ bóc khẩn thêm. Bay chữ theo chữ đèn khẩn tới. Bay anh tài thầy thân. Bay anh nhân thầy à. Bay au cốc khẩu an. Bay au cốc khẩu an. Bay au bát che chay. Bay au bát che chay. Bay au nhang tư phục lên. Vừa quạt máy vừa quạt tay. Bay au nhang tư đà lên. Bay au nhang tư đà lên. Bay au nhang tư đà lên. Bay bông đào. Bay bông đào đu đê. Bay bông đèn đu đê. Bay bông đèn đu đê. Nhang đu đê quan sinh. Quan sinh. Nhang đu đưa ba đê. Nhang đu đưa ba đê. Nhang đu đê con thơ. Nhang đu đê con thơ. Nhang đu đưa con mò. Đưa con mò. Nghe. Bay lông không tham ăn lớn ngà bà sinh. Bay lông chết pẹt ăn lớn sinh ba đê. Bay lông chết pẹt ăn lớn sinh ba đê. Cái bà Chín này. Bà Chín bà Mười này. Đúng là có mỗi một bà Chín bà Mười. Bay nhà dọc ba giang. Bay nhà ngang ba tưng. Quay về đây chị mà chết này, chết cong này. Bay khô vàng khô bạc bà sinh. Bay khô vàng khô bạc bà sinh. Bay khô kim khô ngân ba đê. Bay khô kim khô ngân ba đê. Khô vàng mơ khửn khai tòng sao. Khô vàng mơ khửn khai tòng sao. Khô kim khô ngân mơ nam tảo dài hà. Khô kim khô ngân mơ nam tảo dài hà. Bay lớn ngà học sinh. Bay lớn ngà học sinh. Bay nhà trường học trò. Bay nhà trường học trò. Bay lông thảm hòm sen. Bay lông thảm hòm sen. Bay lông pet hòm. Bay lông pet hòm sen. Bay hòm sen mơ đư. Bay hòm sen mơ đư. Ồ, mà cắm à? Mà cắm rồi, mà luôn. Bay lông nhang lớn ngà bà sinh. Bay lông nhang lớn ngà bà sinh. Bay lông khô đông đinh bà đê. Bay lông khô đông đinh bà đê. Bay lông nông cu áp con sinh. Bay lông nông cu áp con sinh. Bay lông nhang sơn trang bà đê. Bay lông cây sơn trang bà đê, cây sơn trang bà đê. Bay lông cây sơn trang bà đê. Sơn trang, sơn trang. Bay lông nhang ma ác bà sinh. Bay lông Chùa Beng chùa Ba Sing. Nhà gương nhắng kéng ngò ba đê. Nhắng kéng ngò ba đê. Nhắng kéng cựa mọi văn. Nhắng kéng cựa mọi văn. Nhắng kéng ngò mọi bươn. Nhắng kéng ngò mọi bươn. Bảy lòng nhắng song tai chu kỳ quan sinh. Bảy lòng nhắng song tai chu kỳ quan sinh. Bảy lòng kỳ âm chén ba đê. Bảy lòng kỳ âm chén ba đê. Bảy lòng nhắng ba sư ba sinh. Bảy lòng nhắng ba sư ba sinh. Bảy lòng kỳ bấm thau ba đê. Bảy lòng kỳ bấm thau ba đê. Bảy lòng nhắng thứ mổ lên kêng. Bảy lòng nhắng thứ mổ lên kêng. Bảy lòng nhắng thứ kêng lên hè. Bảy lòng nhắng thứ kêng lên hè. Bảy lòng nhắng dây dép quan sinh. Bảy lòng nhắng dây dép quan sinh. Bảy lòng kỳ tật hỏa ba đê. Bảy lòng kỳ tật hỏa ba đê. Bảy lòng nhắng quốc seng ba sinh. Bảy lòng nhắng quốc seng ba sinh. Bảy lòng kỳ bự thảy ba đê. Bảy lòng kỳ bự thảy ba đê. Bảy lòng nhắng khêng thớt ba sinh. Bảy lòng nhắng khêng thớt ba sinh. Bảy lòng kỳ dao bươn ba đê. Bảy lòng kỳ dao bươn ba đê. Bảy lòng nhắng cây chọi ba sinh. Bảy lòng cây chọi ba sinh. Bảy lòng nhắng cây kim ba đê. Bảy lòng nhắng cây kim ba đê. Bảy mu min tăm cho. Bảy mu min tăm cho. Bảy mu mong ba đê. Bảy mu mong ba đê. Bảy lòng nhắng pét cây ba sinh. Bảy lòng nhắng pét cây ba sinh. Bảy lòng kỳ mô vải ba đê. Bảy lòng kỳ mô vải ba đê. Bảy lòng nhắng xương phản ba sinh. Bảy lòng xương phản ba sinh. Bảy lòng kỳ chiêu hỏa ba đê. Bảy lòng kỳ chiêu hỏa ba đê. Bảy lòng khắp công nà. Bảy lòng khắp công nà. Bảy lòng hả công pân. Bảy lòng hả công pân. Bảy công nà ba sinh. Bảy công nà ba sinh. Bảy công pân ba đê. Bảy công pân ba đê. Bảy công nà cai quan. Bảy công nà cai quan. Bảy công pân cai chê. Bảy công pân cai chê. Cai công nà mơ thên. Cai công nà mơ thên. Cai công pân mơ pha. Cai công pân mơ pha. Bảy lòng nhắng tù pân hô bang. Bảy lòng nhắng tù pân hô bang. Bảy lòng nhắng tù hàn hô kim. Bảy lòng nhắng tù hàn hô kim. Bảy lòng nhắng cau vàng ba sinh. Bảy lòng nhắng cau vàng ba sinh. Bảy lòng phong cau kim cau ngân ba đê. Bảy lòng phong cau kim cau ngân ba đê. Cau vàng mơ tù thái tiết tang. Cau vàng mơ tù thái tiết tang. Cau kim cau ngân mơ đinh chang tiết số. Cau kim cau ngân mơ đinh chang tiết số. Bảy phải thái đôn quan. Bảy phải đôn quan. Bảy phải đăm đôn đi. Bảy phải đăm đôn đi. Đôn đi au hốc số hốc tê. Đôn đi au hốc số hốc tê. Đôn đi au hốc số cho mềm. Đôn đi au hốc số cho mềm. Đôn khăn au hốc tiền cho sang. Đôn khăn au hốc tiền cho sang. Bảy mơ tù pét hắc tai ta. Bảy mơ tù pét hắc tai ta. Bảy au tù pét kẹo tai lô. Bảy au tù pét kẹo tai lô. Pét hắc bảy. Pét hắc nong cau vàng đôn quan. Pét hắc nong cau vàng đôn quan. Pét kẹo nong cau kim cau ngân đôn đi. Pét kẹo nong cau kim cau ngân đôn đi. Bảy mơ tôi ba đi chang vàng. Bảy mơ tôi ba đi chang vàng. Bảy au tôi ba này chang hái. Bảy au tôi ba này chang hái. Ba đi du chang hái phước quan. Ba đi chang hái phước quan. Ba này du chang vàng phước đi. Ba này du chang vàng phước đi. Bảy lòng khai bấm ba. Bảy lòng khai bấm ba. Bảy lòng tang bấm lê. Bảy lòng tang bấm lê. Bảy mơ tham phản cây cô. Bảy mơ tham phản cây cô. Bảy tham cô cây đau. Bảy tham cô cây đau. Tham phản cây cô này ổn đê. Tham phản cây cô này ổn đê. Tham cô cây thê cây cắt ma. Tham cô cây thê cây cắt ma. Bảy mơ nhang đai lê mu lô. Bảy mơ đai lê mu lô. Bảy mơ nhang đai pang mu kê. Bảy mơ nhang đai pang mu kê. Bảy mơ mu kê mơ khửn khai khảo sinh. Khai khảo sinh. Bai cai cun hung bang ư hăn kin. Bai cuôn mảy ba sing. Bai cuôn mảy ba sing. Bai cuôn sai ba đê. Bai cuôn sai ba đê. Bai cuôn mảy pay ta. Bai cuôn mảy pay ta. Bai cuôn sai pay Thai. Bai cuôn sai pay Thai. Bai hêng tai pay thân. Bai hêng tai pay thân. Bai hêng nhân Thai ha. Bai hêng nhân Thai ha. Bai mơ cô bưng lăng bưng lai. Bai mơ cô bưng lăng bưng lai. Bai mơ cô bưng tai bưng ta. Bai mơ cô bưng tai bưng ta. Bai mơ phăn cay cô khao ba. Bai mơ phăn cay cô khao ba. Bai mơ cô cay ba khao đê. Bai mơ cô cay ba khao đê. Nhăng khao đê kin ngai. Khao đê kin ngai. Nhăng khao ba khao kin. Nhăng khao ba khao kin. Bai mơ khao bưng ba sing khai phu ba. Tẻo mà phu cả. Khao than tăng tư nhăng phu bố. Bai lông mây ô tặng mây mơi. Lộc khơi tặng lộc bao. Lộc sao cá mỏi cân. Lộc lú lộc bao cá mỏi nà. Bai lông cô săn ca săn nhị. Săn nhị măn sì ma. Săn ca măn sì đai. Mì đai lệ mu thiêu. Mì đai pang mu chích. Mu chích ma khân khai lăng khao khinh. Mu thiêu ma khân tang khao đê. Khao ba đê ly giang. Mơ căn sinh nhật sổ. Đảy 71 pi niên tuổi. Lộc bốc đảy kin bô lông vi. Lộc sao lộc khơi si ki bô lông công. Bô lông vi công mi. Bô lông công sinh mê ốc. Mi si mọc tai ma. Mi si đeng tai đảy. Si mọc mơ khân khai khao khinh. Si đeng pay khân tang khao đê. Khao ba đê ly giang. Mơ căn sinh nhật sổ. Bai bơ nhăng khảu phước khảu than. Khảu phước ki pi nọng lai cân. Khảu than ki anh em lai nà. Pi nọng tăng mi khảu phước tai ma. Tăng cân mi khảu than tai đảy. Khảu phước lai sai khảu sai khảu than lăng lai sinh. Khảu phước ma khân khai pù sang. Khảu than ma khân tang lao dao. Dao sang dao mê peng. Pù sang lương mê ốc. Pù sang dao khân tem. Pù sang lương khân môn. Mê thao teo đảy leng. Mê cha teo meng khuê. Teo du hảo pắc pi. Teo du li pắc khốp. Du pắc khốp nhăng li. Du pắc pi nhăng quang. Bai mơ nhăng sang khảu khân mơ. Bai mơ nhăng sang lương khân meng. Bai mơ nhăng bên khảu pay veo. Bai mơ nhăng bên leng pay tăng. Bai mơ năm tích tảy đòn khoăn. Năm tích tảy. Năm long khong đòn vi. Năm tích tảy đòn khoăn. Năm long khong đòn vi mà nè. Ăn pay hẹt sụp mà nè. Bai mơ năm tích tảy long thông. Năm tích tảy lek vong. Năm long khong lek hôn. Ăn này mà tao. Năm tích tảy đòn khoăn. Năm long khong đòn vi. Mà nè sao? Bây giờ phải đòn hôn nữa. Pay sốc phí mà tang, hẹt khăn mà tang à. Cái văn văn tôi hẹt cái văn văn đến đây. Chứ mi leo không có thầy đố mày làm lên. Chắc ý rồi, hết tay trên đó, bà nào. Bai lông tứng tui kẹo tui thương. Pi nọng du tu tớ lòng thương. Anh em họ hàng du thanh gian đồng đê. Tang cân mi tui kẹo tai ma. Tang cân mi tui thương tai đảy. Bai lông cô hoa quả moi mon. Bai lông cô mạc may moi dơ. Pay lông cô căm kít mỏ đông. Pay lông cô căm hong ét ngột. Pay lông dảu tê sác. Pay dảu mắc cơi son. Dảu lọc cau non cơi au. Pay lảu phớc pay khân khai theo pang. Lảu bia nước ngọt pay khân tang theo lệ. Pay theo lệ tòng sao. Pay nem pang dài hạn. Pay lông kem nhất kem nhì. 30 tu kỳ. 40 tu kem. Kem năm tao thái thi. Kem pỉ nhăng bay con. Kem nọng cũng bay theo. Kem lục kem lan cũng bay leo. Đai lệ mì lai mon. Lai pang thiểu pang mì lai mon lai dơng. Mì lai dơng bay đô. Mì lai mon bay leo. Kẻo bay lệ bô hư lệ lọt tang. Vâng, bay pang bô hư pang lọt lộ, lệ nai bô lọt lộ tắc phăn lọt tẻo nè. Pang nai bô lọt tang tắc son, lọt lộ lọt tẻo nè. Lệ nai bô lọt lộ tắc phăn, pang nai bô lọt tang tắc son, lọt tẻo nè. Lệ nai bô thúc móc thế gian, pang nai bô thúc lom lơn thế. Lộc keo cũng bay lễ khẩu tha. Con nam cũng bay pang khẩu nà. Lệ nai mơ khân khai tòng sao. Đên ơn mơ đai pang ba đê, ba đê hảu hùng quan. Mơ căn sinh thi sổ. Ba đê dú bơng lăng bơng lai. Căn si dú bơng tai bơng ta. Sinh kê văn ba. Khắc sao văn con. Mẹ đang tùm đang pơt. Ching căn bóc lòng ma. Căn bóc nữ bóc đen. Đảy 36 pi niên tuổi. Ăn con ma kin khảu tăng sai. Ma kin nga tăng sinh. Lệ nai mơ khân khai phát say. Lệ nai mơ khân khai pù sang. Pù sang mì pù sang. Pù sang. Pù sang dạo nè. Pù sang dạo mề peng, mề đảy peng mà nè. Pù sang dạo mề peng, pù sang dạo đảy peng nhưng. Pù khỉ à, mưa. Pù sang dạo mề peng, pù sang lơ mề ốc. Pù sang dạo đảy peng nhưng. Pù khỉ. Chắn tỉnh rồi. Bà ngồi khóc rồi, bà ngồi chỉ ngắm cái này thôi. Pù sang dạo mề peng, pù sang dạo đảy peng. Phải khi phải sẵn. Ta ya na. Au pù sang dạo mề peng, mà pù sang dạo đảy peng, khiếp gì. Ta pay ta mà linh khẳng rồi. Ăn này mới sự linh khẳng mà tỉnh mới ốc. Au mà mề peng mà pù sang dạo đảy peng. Đánh đàn hảư chắc ẻo đảy, hảư đánh, hảư đánh đảy. Hảư đánh đàn hảư chắc ẻo đảy đánh đàn. Phủ săng thảu đảy têm, phủ săng lôn đảy môn, mẹ thảu đảy mẻng đeng, mẹ cha đảy mẻng khỏe. Lê nảy mưa khửn khai tổ khêu. Vang nảy pay khửn tang tổ mạy. Tổ mạy mà sắp sắp. Tổ khêu mà sắp sắp. Đúng là phong thủy. Lê chó há hốc mồm ra đây. Ô, lô cười há hốc mồm ra đây. Lô lê nảy mưa khửn khai tăm kêu. Vang nảy pay khửn khai tăm câu. Tăm câu vang khửn đa. Tăm câu tăm kêu lăng khửn măn. Lê nảy tắt bô năm ba thinh. Vang nảy tắt bô kim bô gân ba đê. Tắt bô năm chong veo. Tắt bô kim bô gân chong veo. Cái đấy hủ năm hết lăn thái hỉ leo à. Lê nảy mưa khửn khai phủ vang. Vang nảy pay khửn tang phủ bóc. Phủ bóc bóc au na. Phủ cô va au măn. Lê nảy mưa khửn khai pơk va. Vang nảy pay khửn tang pơk bóc. Pơk bóc song lăn bóc săm dang. Pơk va song lăn va săm mò. Pơk bóc đảy bông ban. Pơk va đảy bông nơ. Pơk bóc bóc đảy khoan. Pơk va va đảy lung. Tập hẹt hẹn tập ơn mày. Păn nảy vé em mừng yêu nè. Hẹn cái khắn păn nảy vé. Tỉnh mười khắn là mày. Ủa, sáng đào măn peng ăn. Phủ sáng đào mày peng. Phủ sáng đơn mày ọc. Văn thặc phạ mày peng nè, văn thặc khéng mày ọc nè. Ô, tô, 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 tô. Ăn này mới sửa lên khắng mà tỉnh mày ọc. Nghĩ là ăn bàn thế. Kêu khửn pay lê khảu ta khuôn tam pay pang khảu pay lê khảu ta pay pang. Ta mi sỏi pay leo, bà này mơ mi nhi pay leo, bà lăng cứ pay sáng đào măn peng mi đi. Mơ nhi pay. Ăn này sáng đào mày peng chứ. Mi xin sáng đào măn khửn peng. Mơ pay nhi pay. Nắm mà nó ó pay. Pay tắp, pay tắp tẹo pay. Au ba pay nô cô áp ba sính, cây sơn trang mà đi, pay nô cô áp ba sính, pay sơn trang mà đi. Yên đi, ô, yên à. Ôi, lăng. Kêu khửn pay lê khảu ta cặc khuôn tam pay pang. Cái này mình chỉ mới khi non hết mà. Pay lê pơk va khuôn tam pay pang. Hết 30 mà nó thấy hẳn rồi. Tính là hay tao hay á. Ôi, lăng tính hay tao hay á. Mà năm tháng là một bữa lát. Tính hay tao hay, một hùng nhạc nhạc nữa đó. Bơ lăng ó. Ăn căn cái tông đấy, bơ lăng tính hay rồi, tính hay rồi. Căn với căn mà nẻo bưng với bưng đâu. Mà nó thấy hả, nó từng còn thả lắm. Còn nà lắm. Chịu. Mơ điệp văn văn đảy mạc phả cốp văn đảy đảy cha ẹt cột văn số chết tay đảy nhặt cột văn số chết tay đảy tay đi. Văn đảy văn thắc phác mê pê. Văn đảy văn thắc khen mê ô. Lúc bọc đảy kin bô lom ving. Ki ki bô lom kông. Mày ô tăng mày mơi. Lúc khơi tăng lúc bao. Lúc khao cá mỏi cân. Lúc bao lúc bu cá mỏi nà. Sắp đê cân tăng au pang cân lô, sắp đê pù sang au pang pù rào. Đăng khay mi lệ bô ca đai bảy pang bô ca đai ca bô. Trên công trên pô chỗ công chỗ pô đăm lùng đăm ao đăm lục đăm nam đăm nam đăm lư. Đăm hô đăm hang. Cốc mi ô chỗ mi khay khay tạo tung mi say khay rung mi đeo. Ô thâu lăng khay săm tạo hỏi hết cốc tam lô. Khay thâu lăng ơi siêu khỉ nhăng khay a pô thâu lăng ơi săm đức đen mê thâu lăng siêu khỉ đương khỉ hết quan chỉ đin. Yang mi pô thâu lăng bơng bơng lăng bơng đai, kê ta bơng tai bơng ta lăng. Ô, lý tảo kinh. Yang mi mê thâu lăng kê a chưng khi, băn đai lục bốc măng mi lệ khân tăng lục sao lục khơi mi pang khân nô. Chăm mẹ chăm lẩu xong thì ta đi đây. Chăm lẩu xong tai. Sinh au ơ khảu kin gai nai au khảu kin lảu, mà kin lảu tắc băn kin gai tắc ư lảu nai lảu lục bốc mơ pù sang lục sao lục khơi pù rào. Kin veo bơng lăng bơng lai bơng tai bơng ta băn còn pên pô pháp pay mương pên pô thay pay bàn. Sinh a tăng cân tăng mi tỉ tăng pi tăng mi song a. Mà khảu phúc bốc đi đi khảu phúc va ngày ngày khảu phúc bốc mà kin ngai khảu chang cai phúc va mà kin lảu. Kin au pô đăm kin ngai nai au bơng lăng bơng đai bơng tai bơng ta tăng cân tăng mi tỉ tăng pi tăng mi song. Lục bốc ngăn đi lảu chăm mà đi lục nao lục khơi lục va lục buông lục bao cũng đi xa chăm pa. Chăm măn song pang đê. Kin khảu kin lảu băn nhăp băn nhoi băn pên nhăng thương ỏi thương meng cũng vị năng ai say về năng. Chăm chăm măn song đê leo bê. Say về năng khắc bát khắc say sơ chín năm cũng say sơ bớt mà. Kin khảu pi ôm lảu, kin khảu cốc ôm chôm, kin lảu lảu lộc nả, kin lảu ba ốc nả. Kin lảu lảu khửn nả phi phai, kin ngai nai khửn nả phi phai. Lảu kin lảu mau mi khửn tha lảu ba mi khửn chung nả. Đăm kê khảu kin con, đăm ôn khảu kin lăng. Đăm hŏ, đăm hăng, đăm lục, đăm nam tô nai khảu kin tôn. Bơng nả bơng lăng tô ê. Cu săng đăo pê peng, cu săng đăo pê peng, thảu hŏ đi da. Pưc chao ca đang măn năng jet sô đảy 71 pi đang hin. Lộc bốc đảy kin bô lom vi, thi ki bô lom công, bô lom vi yam, mê mi bô lom công sinh mê ốc. Tăng gay lộc bốc mơ tơ nhà lộc pha mơ tơ than nhăng mi pô chọc mơ mê mi na, lòng gay mi lệ ma bốc mơ, tăng thao sinh mi pha thao. Sinh kin ngai nai kin độc, khảu kin độc, lộc đan kin ngai, lộc bốc tơ nhà lộc pha tơ than. Pô chọc mơ lăng quê lăng ngai, kin ngai, kin ngai ti păng ăn mê mi lăng bê bê bê. Kin lau lăng bê pô hô lộc bốc lau pay sơ ma đảy, phủ chồng lộc đơn lau pay chạy ma ngai pay nâng điêu ba pay tạ điêu pay. Thong mư pay cô thong ba thong mư pă thong khen đom păt mô tả pha ngă mô phen nong ngơ đôi khen đa đảy. Kin lau ti phủ chồng kin ngai phủ hô ăn pi sum sa mốt ăn pốc sa mă thung đô ăn đen sa mă thung đô. Quay cân đu tu tơ đảy leng lục đàn du thành đàn bánh phê đảy hôn nhị kin đen lục đàn hôn ăn nhung kin chết đảy. Đảy kin chết tong quan lục đàn kin đen ti tong bạc. Ô, lục bốc tơ nhà lục pha rau tơ than nơ non tắm mặn non về nhà, nà cây non sụp về nhà, hửng chàng non sô đắc ca non đắc păn cây phạt non nặc păn cây. Nà cây bố păn năn tơ này hửng chàng ra hử lục pha rau păn kong, ra păn rong păn rau ra đây păn pay tơ ma mưng ra đây păn năn păn pay năn ma ca. Nà cây ra hử lục bốc lơ y ư, hửng chàng ra hử lục pha mong lơ y ắc ê. Ra hử lục bốc mưng tơ ta lục pha tơ tan pao ong đếc bố pên này. Pao mơ tưng ong kê bố đảy pên màu. Sư pô đăm mơ kin đọc pao an đô đăm cha thên mơ kin ngai lăng pao đau pao lục pao lan pao nặng pao nưng. Pao thưng may ô tăng may mơi, lục khơi tăng lục bao, lục sao cá mỏi cân, pao mơ thưng săn cá săn nhị. Mỏi cân câu lộc tẻo ma săn cá săn nhị, lục sao lục khơi măn tẻo câu sai sai tẻo tưng. Sự pet cáy tơ cai pao lục sao lục khơi sưng mô vai tơ làng pet cáy pê têm cai mô vai pê têm làng. Pao mơ pet cáy bô thai mau, pao mơ theng tay ra, theng tau lục sao lục khơi bô thai làng. Pao hử lục bốc măn pay mơ sưng mu lông tham tam ma, pao lục sao lục khơi măn sưng mu ma hả tam cân. Đeo măn pay pay tha, nhà măn pay pay thai, pao lục bốc măn sưng tham bươn tham tam ma. Pao lục sao lục khơi măn sưng mu lăng khơi tha bươn nả tam cân, pao mu kin năm sô ma, pao mô pao vai mu kin năm sô. Pao mơ thưng săn nhị khảu hảy bô thai ba rô, khảu na săn ca lục sao lục khơi bô thai bốc, khảu hảy bô thai mau, mạc may bô thai ngôn. Pao mơ lục bốc bốc mư khảu căm pai, lục sao lục khơi thăng mư khảu căm pon. Tư này ra hử lục bốc ngăn chỉ pay dai ong đai, ra hử lục sao lục khơi ngăn sen pay dai ong đai lăng ong ngăn. Pao lục bốc măn tơ nhà lục sao lục khơi măn tơ than pay mơ mỏi cân đảy heng đom ma pao săn ca săn nhị pay mơ đảy chả lung lư. Mỏi cân nơ non tắm hăm non veng nà cáy non veng ngăn chang măn non đắc cáy. Pao lục pao đàn mỏi cân tóc hư sét đảy thông minh lục đàn tóc hư tha đảy thông chang tóc hư sét khét quan hư tha hết vek pay hết vek nhà quan pay hết quan nhà đảy. Hết vek đảy tăng lương hết quan đảy tăng chức đảy. Kin lau pháp sâu pháp sum sương, kin ngai thầy sâu thầy sương ngòi. Pháp đảy pháp sum lang, thầy này thầy sum mò, pháp sâu pháp tô tông, thính sâu thính tô lùng. Lục bốc mơ sân sim, lục ba mơ sân y. bók đảy. Đa đảy chếc đục bók máư săm dăng, đa đảy chếc đục đan máư đi o, chếc đảy đục bók tu tu thắc khô lai, chếc đảy đục va tu lăn lông khô lăn. Đục bók tu tu tơ nhăng khô ca nhung nhăng cung ca nhắc tơ lăng săng mi tu cay íp nai, chắng cay lục hươn săng mi phải khô bók đảy. Đe đảy lục bốc nhăng khay ai tăng na, păng đảy lục hươn nhăng khay na tăng mau ai, khảu năm cung bố peng kheng đinh bố kheng đinh. Tiêu minh tay xin kim bố kheng đinh lục hươn bố ta hươn. Pi nong ru tu tơ tô pang anh em bố hàng pi nong tơ bưng na bưng năng ru kheng đan tu bố pa ong mi nội ộp phai lô ong mi lai bố bố peng. May ô tăng may mơi đi lục hơi tăng lục bao, lục chao ca mơi cân. Lu nóc lu a ca mơi na. Tăng cân mi khâu phước tai ma khâu than tai đảy, mu chích tai ma mu thiểu tai đảy. Sinh kin ngai nai kin đao sôi pắc thầy lông kin ngai nai sôi hình thầy kê, sôi pắc thầy kê tông lên đỉnh na sôi hình thầy lông tông đôi lông. Pắc khoi thêm pên khêm ăn bam chắng khêm lăng pên đăng pắc khoi kung mi phang a tong đin khoi mi phép ăn. Mi phăn phép nhà vô, mi phăn sư nhà bang phăn phép ma khao bang phăn sư nhà vô ma khao. Tô đăm kin lảu chếc lăng chếc tu lăm tinh sa, chếc lăng chếc tu ca pay may. Tô đảy chếc lục bốc săm dang, đa đảy chếc lục lan đi o, chếc lai lục bốc tô tu tơ khô lai, chếc lai lục lan tu lăn lông khô lăn. Kin lảu nai sôi pắc thầy lông kin ngai sôi hình thầy kê sôi pắc thầy kê tông đinh đinh sôi hình thầy lông tông loi loi pắc khoi thêm pên khêm ăn bang chắng kim lăng pên bang. Pắc khoi kung mi khang thăng đin khoi mi phép mi phăn phép nhà vô mi phăn sư nhà bang. Phăn phép ma khao pang a phăn sư nhà vô ma khao khô. Khô đăm kin lảu da ư ki tăng sắt khâu tơn, kin ngai da ư ki tăng thương khâu sắt. Bôi pát, ki lai pát ô. Ma thử tôi đọc pát, pát là vâng. Háo, háo. Háo, háo. Sinh kin ngai nai kin lảu kin lảu lăng ngai ắt na, tăng sắt ca đai sai mơ tăng thương sai ca đai tăng na phi điếp tăng ngắm phi ắt tăng ngân ắt phi ca tăng. Tam yan sai ca đai ca ăn chính sự khô đăm kin lảu au khét sự lòng đà, thiên con thiên khô kin ngai au phả bư lòng ngàn lòng. Sinh kin ngai nai kin lảu khảu kin lảu pao an kin ngai pao lảu pao lục pao lan pao lan. Kin pang nai ti da, ca pang nai ti thôi. Từ nai da hư phắc bơ ma kin cô na da hư thay ông ân ma khả cô lăng. Kin cô na ti da hâu săng khả pang lăng dưng can hâu cước ban tơ hâu ti ta mươn hư hâu ti lăng. Từ lục bốc lảu tŭk pang nai ti khỏi la soi pang nai ti đai a tai pang nai ti. Kin pang nai 10 pi da đảy ma bạc, kin khả pang nai pắc khúc da đảy ma tơ. Tu rươn ti đảy du vang cha tăng ti đảy bình yên gia đình ti đảy lăng mát mẻ. Nhăng bơng lăng bơng lai du bơng tai bơng ta. Đi tảo kin nhăng mê thảo lăng chứng thị cho hết khảu kin ngai tô nai kin lảu tăng thân tăng bi ti tăng bi tăng bi sa. Ma kin lảu chính cai kin ngai chính bi kin phăn kê cô hòn đen cô kê kheng nai hòn đen phăn kê cô khăn đen. Cô kê kheng năng khăn na kê. Kin non píc tô khảu kin non báu tô lòng. Au píc pay cay lảu khả pay cay sa khảu kin tắp kin teng khảu kin teng kin lơ ớt. Kin tôi khảu du nư kin tôi chư du tơ kin si mốc lục bốc khẹt peng kin si đen khảu du đen độc hơn hết đi. Kin tui kiẻo tui thương ma khua moi mon kin mạc may lăng moi gơ. Chân sư lăng pên bơng lăng bơng lai bơng tai lăng bơng ta. Kin pang nai ti da, khả pang nai ti thôi. Kin pang nai tư nai da đảy ma pun pu tưa, khả pang nai tư nai da đảy tăng ma mu nan, da đảy ma nan lục bốc lảu kin lảu văn đai. Kin pang nai da đảy ma nan pang lục sao. Khăn bô lôn khăn, khăn ma ti dạ hâu ti cu, dơ̆ng can hâu ti cớc, băn tảư hâu ti tang, băn đư hâu ti lon. Chính bên đây mình kén. Hâu wa cai mê mi lôn khăn, ơn sắn mi lôn khăn. Liệu mà kín. Xin kín ngai nai kín lảu khảu kín lảu lăng ơi, bơ̆ng lăng bơ̆ng đai bơ̆ng tai bơ̆ng ta, phủ ốc văn ba ơ, phủ ta mì tai văn con kín nọ ti phủ chong. Kín ngai ti phủ hồ lục bốc mơ tơ da lục sao lục khơi mơ tơ thăn lục bốc mơ meng đeng lục sao mơ meng khuê. Tiểu heng lăm ma chả lung lư. Bản quan nhăng pên pô tảo pay mương pên pô say lăng pay bản nhăng pay kiu ong đai nhăng pay tai ong đai ong ơn. Văn đai lục bốc mơ mi lệ mi pang lục sao mơ mi pang mi lệ veo ma chính đảy kin nai ma chính đảy nhăm. Từ nay ra đây ma nản lục bốc lảu kin lảu văn đai. Pên bơ̆ng lăng bơ̆ng lai pên ta pên tai ra đảy ba kin ngai văn đai lăng văn báu. Kin lảu ti phủ chong kin ngai ti phủ hồ lục bốc mơ tơ nhà lục ba mơ tơ than nơ non tăm hăm ton bêng na cay bô phăn hăn chang bô phăn bô. Bô hơ lục bốc lảu chếp đang thai bô hơ lục sao lảu khỉ đang tha bô chếp tơ thảy bô pả khim tàu bô chếp bô quát bô đế lộc bô chơ. Xin kin ngai nai kin lảu ma kin lảu suối phắt thảy đông ma kin ngai suối hinh lăng thảy kin kin lảu ti bảo an kin ngai ti bảo lảu. Ăn sư bơ̆ng lăng bơ̆ng lai bơ̆ng tai bơ̆ng ta pên pô phắt pay mương pên pô thảy pay bản lăng phúc phúc kin ngai pên ngai. Kin lảu ti bảo an kin ngai ti bảo lảu bảo lục bốc tơ nhà bảo lục khao lục khơi mơ tơ than. Mai cân neng lăm ma chả lăm lư kin pang nảy au khen lăm da bơ̆ng tai bơ̆ng ta kin ngai au pha bơ lăm hen hong côn. Côn au lục bốc lảu khảu đảy côn au lục đan lảu khảu măn la hư lục bốc lảu dăm đan la hư lục khao lục khao lục lảu lục lảu. Kin lảu nhăng ching tha kin ngai ching kiên binh mạ nhăng xê pang binh quan nhăng xê lê kin lảu văn phúc coi chang mạ tô mơ kin lặc mơ ngai dăm em mơ phúc coi chang mơ tô. Ơ đăm ơi, kin lảu ma hét khong tam lục khen khong khen khong săm dang ma kin ngai hét tốc tam tang. Ma bắt ta khai khong hàng kin ngai khai tu khong mơ. Cả con yêu au. Ơ đăm ơi, kin lảu teo thặc măn bốc lộc chăng dính mấy. Ơ teo thặc măn bốc lộc ngự tăng kin ngai thặc măn ba bốc ngự teo thặc măn bốc lộc. Mơ lăng có cái ban văn cái cưng chơ văn được thờ đàm tông văn tay nạ đàm đính mạ thuế đính đính quân thời tam đính mạ khẩn đóng đính quân phải thiền. Lục hiếu kêu ở thăm thăm hồng gọc ba phi a thăm thăm thầy kêu ở thăm thăm hồng thầy tào phi a tào sinh thầy. Kêu ở thăm thăm hồng thầy pháp phi a pháp thầy sinh kêu ở thăm thăm hồng bình a phi a pháp minh thiền. Lục kêu đêm binh mạ nhà vô binh quân nhà vàng binh mạ từng sang binh quan từng bộ binh mạ sử ống binh quan sử chủ. Đêm binh mạ thầy cha binh quan thầy thờ binh mạ lục nam binh quan lục kêu binh mạ lục hiếu thiên hùng binh quan quan nam thiên tai tơ mạ phục bộ lô thiên thiên. Binh mạ nhà cha mạ khẩu quan binh lục mắt khẩu theo binh quan nam khẩu leo. Mạ xế lệ đến nơi xế pang tới tạm tới tạm đăm cha tới nhà đăm tô phố đăm họ sắm răng đăm cha thiên sắm mò. Cóc công mi ở chỗ mi say say tạo mi say say lông mi. Pháp gió pháp thục thơ nga say thảo say thơ ngòi. Ơ đăm ơi, chắng mà chấp au đai lệ lục đăn chấp au đai pang thiểu pang lục bốc lục bốc mơ sắm răng. Răng nằm chai nhất sổ lục bốc diếu ma lu diếu khẩu hỏng đi răng ép đen bang hiếu. Nhăng mi bốc mơ theng bà mơ ốc cái sắm răng đang học đang đang học. Bốc diếu ma lu diếu khẩu hùng răng khí đang đang khí sổ. Mi đai lệ khân tang mi thong thang pang khân lô. Mà chấp au đai lệ đai pang đai lệ phủ sang đai pang phủ dao lục bốc mơ khí má lục sao lục khơi mơ khí đảy mây ô tăng mây mơi. Mi đai lệ mù thiêu mi đai pang mù chích mù chích tai ma mù thiêu tai. Mà chấp au đai lệ bà sinh chấp au cổ lông đinh bà đế chấp au tức mù bác chấp au khảo mù lông chấp thăm phần cây phố chấp thăm phố cây thê. Chấp au ký nhà dọc nhà ga nhà dọc bà đa nhà ga nhà thê. Chấp au cổ cai quan chấp au bầm cai chiến chấp au khẩn hô báng au hàn hô kim pét thắp thải tăng pét kiêu thải lô lông au vàng đon quan. Chấp au cô ương an chấp au vạn chê chê. Mỏi lô chấp au say mỏi mon chấp au nẻo chấp tị tị than chấp vàng tị vàng mà vòng tô cán má than tô chu than tô chu giá gian than tô cán giá đon. Than tô cân chu than chắn than tô cân can than chính na để than nong than na. Hẳn tong tăn la binh ma bộ tăng cái đàn đọc phát phiên hà chân chính ma khẩu lên xa binh quan phòng. Ꞌva lục bok hảư nả ꞌquá, lục lán hảư nả khỏi. Ô đăm khay pắc đong thăn đăm cha thiên khỏi khay vam lòng ha hả. Ô, tôi ꞌva 10 văn văn nảy mạc pắc khốp văn nảy đảy ꞌvớ nả. Lục bok đảy kin bô lôm ví, sí ki bô lôm cống bô lôm ví. Cống sinh mẻ mi mẻ óc bộ chọ mẻ mi ꞌvớ nả. Tôi ꞌva ꞌmí đảy lễ mú thiêu, ꞌmí đảy pang mú chích. Bô lục bok hảư nả ꞌquá, lục lán hảư nả khỏi. Bô đăm ꞌmí đảy pắt ví lục ꞌquá ꞌmí cắm khăn lục bok ꞌmí đảy pắt ví ma củ kin sen hén kin lảu. Bô lục hảư tang ꞌmí hẳn tí hẳn khốc thúc. Say măn. Hên ăn nổi hên hàng hên say. Hưng a. Thú ꞌmí tháo bế. Phạm ăn hên tảo con ngô tài mà phạm ăn hên. Ăn ăn thủ công bế. Ăn nảy ꞌmí lễ ꞌmí pang thú. Bật đá có khay kế mẻ khay lố măn sáu tấn nhu bế hả? Au ꞌmá khảu thứ au lơ khảu chăn. Măn khai chỉ măn tăng sướng khảu ꞌmá. Thử ꞌmá ốc thang tăng hẳn nả thế nê. Ô đăm ꞌmí đảy pắt ví lục ꞌquá nê, ꞌmí cắm khăn lục bok. ꞌMí đảy pắt ví lục bok ma củ kin sen, ꞌmí cắm khăn lục lán ma hén kin lảu ơ. Tán ꞌmá phít ăn tảo con ngô tài nè. Phít dú ăn thủ công lục hên ꞌmá. Tháo bế. Tấn nhu bế lỏ bản nảy pinh, pinh pê cá chẹc thì đảy pinh án nê. Bản tang ꞌmí pinh chắng đáng ꞌmí mau chắng sặc. Bản thì măn khai ꞌmá, măn tăng sướng tăng sắm, măn thang tăng hẳn nả xe. Lục bok hảư nả ꞌquá, lục lán hảư nả. Tô nả lễ phủ sáng làng, áo pang phủ dào hứng lái ô. Tô ꞌva hết lái, thú ꞌmí hết đảy, mà chấp tỉ, chấp tỉ, chấp hộp bọt tở lọt thú chớ, chấp đỡ sai tiểu quả xím tàu thế nê. Tăng pé tăng ꞌmá ꞌva nảy chính ꞌva. Lục hảư đảy kin bô lôm ví, sí ki bô lôm cống bô lôm ví, cống sinh bô lôm, cống sinh mẻ óc bộ chọ mẻ mi hả nả. Lục hảư hả nả. Bô đăm tô nhang cắm. Hén thử lòng da nhang phả mư lòng hén lòng cổn sí đảy chướng ꞌmướng đảy số hảư. Sí đảy pắt ví lục ꞌquá ꞌmí cắm khăn lục bok nê. ꞌMí đảy pắt ví ma củ kin sen ꞌmí cắm khăn lục lán ma hén thứ hén kin lảu ơ. Bô lục bok ma nả tán ꞌva nảy ꞌmí lễ ꞌmí pang hả lục hên. Hả có khay kế mẻ khay lông. Báu sáu ăn thủ công khong tổ tỉ báu. Lu, ꞌmí đảy ꞌmá tông kin tỏn leng sai ꞌmí đảy cắm khăn pay mổ, cắm khăn pay mổ ꞌmá thả lắt sắm mổ. ꞌMá tông kin leng sai. ꞌMí sư nê. Hô, bô lục bok ꞌmá nả ꞌquán bát hả ꞌva. Hả lục hên thú say ꞌmá nơn phay nê. Tô hên hàng hên phay măn khảu thủ công ꞌmá lăng thú ꞌmí sáu pé ꞌcọ ꞌmá tông ꞌmá đảy ꞌmá. Au khăn ꞌmá tông kin tỏn leng sai, au khăn pay mổ hên lăng ai. ꞌMí đảy pắt ví pay cắm, ꞌmí cắm khăn pay củ. ꞌMí au củ kin sen ꞌva nê. Hẳn có khay kế mẻ khay lông sing lòng ꞌmá ꞌcọ tô khay tú. Thú khảu sa. Hô, ꞌva khảu ꞌmá se bok hảư ꞌquán lục lán hảư nả khỏi ăn. Tán ăn mẻ khính mẻ mu ꞌmá. Pun pú mu nản nản, lễ phủ sáng hứng lái ô. Hỉa pí ꞌmá ca da ꞌmí sư hên nảy ơ. Hô, đảy hảư khốp ꞌmá hứng au lô. ꞌVa nảy tẳng pay tẳng ꞌmá lục hảư. Hê tắc bát lô. Măn điêu lai hê tắc bát măn ꞌcọ hên. Măn ꞌmí peng hảư nả. Lục bok hảư nả ꞌquán. Tán nả. Lục bok hảư kheng ꞌmá ốc, lục bok hảư nả ꞌquán nê. Ét đang đang ét sổ nê. 70 pí nê. Bô lục bok ꞌmá nả ꞌquán cải ăn cón mộc cón sai báu báu. Cải au ăn tảy pay thảy thân nê, nhăn pay thảy mình báu. Bô ăn mình au tẻo hỉ pí au tẻo đảy quảng nê. Ăn cốp tẻo đảy li. Tẻo dú 500 pí, 500 thôi tẻo phủ chóng lòng tang phủ hùng. Bok hảư hôn hỉ kin đen hôn nhung kin chết. Bô lục bok ꞌmá nả ꞌquán lục lán hảư nả khỏi. Tăm cau tăm kiêu báu. Chếp cau táo thủ mẻ khính cùng pun pú mu nản. Cùng nản lễ phủ sáng cùng nản au pang phủ dào báu. ꞌVa nảy ꞌmá tẻo. Tẻo ꞌva phủ hẳn. Có khay kế mẻ khay lông phủ gần ꞌmá ꞌva phủ tảo tuần chứ báu. Phủ tảo tuần chứ báu. Lục bok ꞌmá nả ꞌquán. Ăn pí măn tô săng phủ đảy nê. Pí măn săng phủ đảy nê. Tơ ꞌva. Đảy nhé tẳng măn phủ hảư ꞌvạy phủ ê. Dưa tẻo ꞌva phủ pay cón tán nả. Khăn pay tăm cau tăm kiêu cũng đảy. Tăm cau tăm kiêu lô. Tăm cau tăm kiêu cũng đảy. Lục bok ta ꞌva. Tán phủ bok díu ꞌmá lu díu khảu se báu ꞌmí phủ tu phủ sí nhị thiệp báu. Săng đảy ăn pí báu. Bô lục bok hảư nả ꞌquán. Tơ ꞌva tu pô pay cón nê nhang a phủ au tu mẻ pay nem. Tơ nê tơ ꞌva tu mẻ pay cón tơ pô, ꞌmí pô phủ đảy báu. Hả, păn nưng báu hả? Bô lục bok tăm cau tăm kiêu se báu hả? Au khăn cau vàng bạc sính báu hả? Bô lục bok ꞌmí cải ơ, ꞌmí chớ. Pí nả ó, tơ ꞌva pí nả ꞌmá đảy hét ó. Lẻm ꞌmá lô, tơ ꞌva pí nả ꞌmắn chính đảy hét ó, tơ ꞌva. Chếp tột lê à, mì chắng lê lô kì ô. Hê có cái hê ngô. Tẳng lô kì văn hơ chính đảy, có chính văn đảy thứng. Tôi chếp có tê đèn pí nè, tôi tẳng lô kì văn hơ đảy mà nè. Có tôi chếp tột tẳng kì văn hơ, cái kì hê tẳng có tôi bán chếp tột bán. Có tỉ hả đó. Chứng mừng hơ thủ lô. Ăn khăn mà siêu lạc. Pay cầu vàng bạc thính vơ. Siêu cầu nòng cầu kim cầu ngân bạc đỉ vơ. Để chết hết cái tí này vơ hả. Ta ăn khăn cầu vàng bạc thính cầu kim cầu ngân bạc đỉ. Pay lơ ăn thái khí thì non lòng tệ. Chứng mừng để số vơ. Chỉ để chẹt vơ hả. Lục bọc mà bán lục đá nó đòi kín toàn đèn kênh toàn lẩu vơ hả. Đi mà cũng siêu lòng khăn sám mà siêu lạc. Siêu lạc pay lòng hèn vàng tàng hèn hải vơ. Cứ hải phak lòng cứ song phak bọc. Nả cái non phấn non cháo non phấn pom. Tôi mà năm vế. Tôi mà pô tôi nêu vế. Sáng khảo tôi tóc trắng sáng lông tôi tóc quòng. Sáng khảo mưn tôi phản. Sáng bứ mưn tôi phản năm. Cóc mày hả tinh kéng mày sưng khéng tinh kéo mày hả mưn tôi phen mày sưng khéng mưn tôi giòn. Nản lê phủ sáng phủ già tiểu hêng lầm má tiểu chả lùm lư dây nê hả. Bơ lục bọc cải ăn con mộc con sai đấy, cải ăn cải pay thầy thân anh nhân pay thầy mình đấy. Tăm cầu tăm kiều tạt năm bộ súng, tạt bộ kim bộ ngân bạc đỉ vậy hả. Bơ lục bọc mơ nả quán, quán nông nả khỏi tiểu. Bộ đàm tiểu nặng chúc thì tiểu bảo án này. Lại vàng tiểu bảo dọc để kiếm toàn lên xe toàn lẩu. Tiểu phục vụ lục bọc hầu nả quán. Mày cải tù nê, xịt hơn mà đảy ơi. Thu tăm bay tăm bạ, đi không mà đảy nê. Bơ lục bọc mơ nả quán mơ sai ăn tăm. Tao con ngô tảy ăn hơn, ăn tụi con phú mi hẹt với say. Ăn mình mà bảo cho nê, đảy, mình còn hề cải pháp pay mương, cải khay pay bản đi. Mình mà tôi để nghe mà mình chịu tài ra. Mình chịu tài với là bạn gì. Sám bạn ý hả, bạn ói cho nê. Nhắm khón hảo leo, cả mình chịu hẹt say. Mình phải bỏ hảo nè, bán lúc đó nó. Xin pên pọc, pên pọc, mình xem. Mưa lục bọc nó bán này. Kín lẩu có thể bảo án, kín ngai thì bảo giàu, thì bảo án, bảo ngai, bảo nư đâu. Vì phần cày cổ phạt tính cổ cày kim phạt khay phạt trường du ăn thì khay nang hả vậy vơ. Cái này chính phủ chống nông tăng phủ hồ. Mưa lục bọc nó bán, bán nó này. Chứng mừng hờ thủ, năng mi bọc hầu khéng vào ọc này. Chính học đang đáng học được này. Để 36 pi nên tù. Mưa thái căm pấn, mưa thái căm chên. Sạc tài pấn đang tài chên. Văn sứ mưa văn còn cũng mi lê cải pấn cũng mi páng cải chên. Cải leo à. Căm sửa căm phủ. Giờ này tôi, mi tu pấn hẳn páo mà tu pấn tổng cải tay hơ mình vậy tụi này. Quán lục đó đâu nè. Mi lê mà giả công mi páng mà giả ngại đáp lại công sinh đền ơn mơ công sinh bà để là lúc. Hổ lê mẹ khính cùng pá leo à. Cải pẹc hổ sai sai với vơ. Pẹc hổ tòn kín hổ cốn sai vơ. Cải cốn mộc cốn sai vơ. Tại phải thầy thân nhân phải thầy hán tiếp cầu táo thủ với vơ hả. Mơ rằng mi lục bọc diếu mà diếu khẩu. Mơ hồng dáng này thì đáng bán thì sẽ. 36 pi này, ăn mẹ khính ba vang bửng lắng bửng lai. Păn xá păn đáng sơn trang này, lòng tị pấn cú mù nản dây vơ hả. Nản áo đê lại, cũng nản áo páng vàng. Đáp lại công ơn đền ơn mơ công sinh bà để. Thử mân khắp thứng bà khá mân khắp thứng tín. Đòi áo. Lục bọc mơ nả quán lục đắn nào nả. Xỉu kim xỉu ngân. Văn này hẳn bọc khay kê mi khay lô. Báo gần bà mi kim mi ngân đố thổn nữa nả. Lục bọc mơ nả quán lục đắn nào nả. Chứ mà thù, nó khăn vì mân thẳng siêu long văn còn tôi bảo báo mà. Cũng mi lê mà tôi pắn, pắn. Bọc phớc lòng mà pắn mà nam trai lòng hửa nè. Nhằm thì họ chướng mà ngờ khổ ấy. Tắn sinh kể sang đẩy say. Mưa lục bọc hậu nả quán lục. Còn pắng mơ sinh on tôi phơi bọc lòng mà hửa. Ván nam trai lòng hửa. Mi bọc phớc lòng tạp thái mi và nam trai lòng tạp thì tôi bảo. Mi bọc mà phục hương mi ván nam trai phục xả, phục xả năm phung. Năm. Nhà mi thống băng xem bộ mi bữa nè. Thu mi áo xía. Thu áo mà sơn khổ lại bộ mi xem tộc thứ áo lằng lại. Bọc hậu nả quán lục đắn nào nả. Chướng mừng hậu thủ. Mưa lục bọc hậu nả quán pá lơi mẹ khính đó mà nè, tiểu phụ chống nông tăng phụ hộ nè. Mưa lục bọc hậu nả quán pô đàm mi chướng mơ mi để cày nè. Mi để chí mi để chẹt nè. Nhưng mà mi lục bọc bọc khéng vào ọc. Ét đang đang ét lục này bọc này bọc hơn quán vá này vá hơn khay hơn phá vỡ nè. ꞌVa khôn ngoan bók khôn khẻo ꞌvớ, khôn khẻo ꞌhướn cha khôn ngoan ꞌhướn ꞌmẹ lịch sử ꞌvớ. ꞌMự lục bók ꞌmắn cón cũng ꞌmí. Păng ꞌmự sắm hom sẻ cũng ꞌmí, păng ꞌmự pét hom thứ à. ꞌMự lục bók ꞌmự đảy 9 pi ꞌnén khốp đảy ꞌnị hả. Tắn ꞌmự pay ꞌmự đảy ꞌnị, lục bók ꞌháu nả quán đảy 15 pi ꞌnén tuổi ꞌnị, păng ꞌmự đại lễ học trò pay hả. ꞌMự lục bók ꞌmự nả quán lục lán ꞌháu nả khỏi ꞌmí đảy. Đảy kin ꞌmí đảy lông ví ꞌvớ, đảy kin ꞌmí lông công ꞌvớ. Pá đại lễ học trò pay ꞌvớ hả. ꞌMự lục bók ꞌmự nả quán, quán học trò ꞌmí lễ. Ú, 15 pi păng đảy ꞌnị. Bók ꞌháu nả quán lục lán ꞌháu nả khỏi. ꞌI hảư ꞌchớ ꞌmướng hảư khô. ꞌNhắng ꞌmí bók ꞌháu nhị đáng đáng nhị sổ ꞌnị. Đảy 5 pi thong bók đảy hôm cang thong ꞌván đảy hôm keng pơk thăm pay ók khet pay ꞌvớ hả. Pơk bók ꞌmắn đảy bóng bán pơk ꞌva ꞌmắn đảy bóng nử lục bók ꞌháu nả quán. ꞌMắn ꞌi hảư ꞌchớ ꞌmướng hảư khô bók đảy cũng iu thân ꞌnọng tang iu khô đảy. Au ꞌmá ꞌlốn seng tiẻo pay. ꞌLốn đảy ꞌvắn au ꞌmá ꞌlốn seng ꞌnị. ꞌLốn pay ꞌlốn tiẻo à. ꞌLốn cốc bók à. ꞌLốn pay ꞌlốn tiẻo ꞌlẹo băn đảy ꞌvắn cón seng tiẻo à, ꞌlẹo băn ꞌlốn pay ꞌlốn tiẻo à. Hả, băn đảy. ꞌLẹo băn bók ꞌcốn ti đảy heng ꞌnị. Chả ꞌlốn pay ꞌlốn tiẻo ꞌlẹo ꞌcoi pú ꞌvớ. Hả, băn đảy ꞌvớ hả. Bók ꞌháu nả quán lục lán ꞌháu nả khỏi. Bók đảy khảu cán ăn đảy khảu khắc. Cải ꞌmự tú pưn hô bang tú hán hô kim tú cay phơk pay ꞌvớ hả. Bók đảy ꞌminh chính hí pí ꞌmắn chính đảy quảng ꞌnị bók nhăm ꞌnị. Nhăm ꞌnhói đảy ꞌvớ hả. ꞌMự lục bók iu thân ꞌnọng tang iu khẻo ꞌmự thái căm pưn ꞌmự thái căm chêm sặc tay pưn đao tay chêm ꞌnị hả. ꞌMự lục bók ꞌmự nả quán lục lán ꞌháu nả khỏi bók ꞌhướn quán ꞌva ꞌhướn khay ꞌhướn pháp ꞌchạy ꞌmí dáo ꞌnị. Bók khay kê ꞌmạy khay lố nhang ók khen sui ꞌnọng da pả ꞌmự ꞌlong hén ꞌnọng côn sôi ét ꞌmắn heng ꞌmá sí ꞌva ꞌmắn heng bính. ꞌTo ꞌnhắng soi ꞌmá ꞌmá ꞌngoi soi ꞌmoi ꞌmá chiêu ꞌvớ. ꞌMự lục bók ꞌháu nả quán ꞌlẹo băn. Hắc cốc khay kê ꞌmạy khay lông au. ꞌMắn phu ꞌmá ꞌmá chăn ꞌmắn phu cốc ꞌhướn au ꞌlẹo pay. Ăn phu ꞌhướn au kẹt ꞌhướn kẹt lăng pay. ꞌHướn ti đảy ꞌminh pek cá chệt pay kin ăn ꞌnị. ꞌLẹo ꞌmắn lê. ꞌMí lê ta tóm ꞌmí păng ta mẹc síp pay ꞌmá cá cảu bươn ꞌmá hứng ꞌnọ. Ồ, ta sí ti ꞌlẹo. Ồ, ti hảư ꞌchớ ꞌnị ta ꞌlẹo ꞌnị. Ồ, ti mẹc ꞌmí ꞌchớ ti thân ꞌmí cay ꞌnị. Ồ, ꞌmí đảy cay ꞌnị. Ồ, ta ꞌlẹo ꞌnị. Ồ, lục bók ꞌháu nả quán tắn à. Thu au ꞌnặm cá thu ꞌnụ cá ba ꞌvắn ꞌvớ, kẹt ꞌhướn kẹt lăng pay ꞌvớ hả. Ồ, lục bók ꞌháu nả quán ong pay tẳng pay ꞌnớ kin ꞌnặn đéng ꞌnặn đao à. Dả tai ꞌmá ꞌvớ. ꞌMắn tấm đặc tấm đéng kỉ pák vang sung ꞌmá ꞌsịn ꞌnị ꞌmí sư ꞌva kỉ khột kỉ vam ꞌvớ. Khảu pay ti đảy ꞌhớ. Hả, pay đảy đảy kỉ khảu hô dô khảu móc hả. Lục bók nả quán. Băn đảy. Cũng đăm chá nha đăm tàu tẻo phủ. Ổ pay ꞌmự hảư săn cá săn ꞌnị. ꞌMạy ổ tăng ꞌmạy ꞌmự pay ꞌmự lục. ꞌNáo tẻo cau lộc đảy ꞌva lục kháo lục hơi tẻo cau sai tẻo tớn ꞌmự hả. Băn đảy ꞌmắn ꞌmí đảy lê ꞌmú khiếu ꞌmá bưng. Ổ săn cá săn ꞌnị ꞌmí đảy pang ꞌmú chích ꞌmá tẻo phủ chóng ꞌnọng tăng phủ hông pay ꞌmự ꞌmự cơn tẻo. Đảy heng lăm ꞌmá chả lăm đơ đa cau lộc tẻo ꞌmá cau sai tẻo tớn heng đang tô đảy chí đang tô ly á. Hảu tắc hảu tô hả. Đảy chấp au lê lục lán au pang lục bók á. Tẻo băn đảy. Lê ꞌmự nhà au pang ꞌmự phú ꞌmự vể ꞌmí lăng bính ꞌmá sế lê khửn tu nang khỏi hả sế lông sế pang khửn nang lông khỏi sế khỏi thảo ꞌmự chích ꞌnị khỏi ái ngả vang khỏi đu. Con kim ngân mà này. Con thử khá lắm. Chắp ai hả? Ban này mà cái nhà ai à? Nhà ai à? Cái nhà ai à? Lại tóc tóc mình ai. Hả? Ở bên nhà ai à? Bên nhà ai à? Ồ, thế là cái nhà ai đấy? Thế là cái nhà ai đấy? Đơ à, thôi, cái nó mày ao cái ốc kinh nữa. Ăn ăn nhục nhục. Ăn gì? Hăn à? Nè, hăn tui kin nè. Nhà ấy ảnh hưởng cái lăng này. cái đấy này ảnh hưởng cái lắm. Mi kín nhưng thái ổ. Bố mi hử bé nữa kín đây. Bố mi hử cái bé. Cho béo cũng xi măng. Xin béo đâu. Keo sai con cá con à nà sai. Sai mơ cá con à quản. Keo bác mơ cắn ngọt cho tầm. Con áo đài pang cao keo gần. Đà vinh pay phúc lộc con pang. Đà vinh pay óc tảng con pang. Đà vinh cắt cửa tên. Ơi vâng đặng thân mã. Đài cửa tên, ơi vâng nạ thân vinh. Cái lục ba dinh bao. Ba gôi gôi ta đi. Ban tèo đi đi đóng lai. Tốc kèo cái tốc cái tân bình. Kèo tân ma áp thế mà. Ao các thế lệ. Thế lệ khăm ốc khải đâm khôi. Thế pang khăm ốc mương đâm tô. Thế lệ ốc cô đâm đa qua. Thế pang ốc đâm cha Việt Nam đã rồi. Cô đâm mộ sầm đa. Sầm cha tên sầm mộ. Ai ép cốc sầm lô. Ai ép tổ sầm ta. Ai ép bàn chi đi. Áp binh mã thế bang. Áp binh bang con đang thế. Thế ao mơ đai để thân ta. Thế ao mơ đai bang thiệu ba thân nô. Bình quan dễ pang na hơ pang đót. Này na đót đô tắc văn. Này na đót tăng tắc son. Bình ma dễ lê na hơ lê túc ta. Pang dễ pang na hơ pang na túc mô. Này na túc mô pang na. Pang này na túc mô pang na. Pang bình ma dễ pang. Pang qua nam dễ lê. Lăng bơng lăng bơng lai bơng sai bơng ta. Bơng sai o li ka. A đi lăng ai a đi tao. Nhăng mê tao lăng chưng ti chê lê bô ka đai. Con dư nón cái ta băn. Con dư nón xong cái ta băn. Chê pa. Au cả bơ̆ng đi bay. Au cả song guitar đi bay. Nhăng mì ngân sên bát nộc bang bát sên cân cùng bơ cô kim ngân sên bát. Ra tẹc lòng đấy, mày lòng đấy, bên đây. Cái đấy mày cái bát ngay lập tức. Cái bát đấy mình lúc khỏi bên mày ấy. Bơng lăng bơng lai bơng tai ta lăng khỏi tóc mư đồng tăng liu lăng mư đồng. Hăp pơ tang ma bản này, hăm này à. Hăp pơ tang ma bản này. Hăp pơ tang ma bản này. Lom hăm này. Pop ma bản hăm này. Pop mic, pop ma, pop ma. Hăp pơ tang na pop ma bản. Hăm à, đảng này à. Hăp pơ ma bản, hăp pơ tang na, hăp pơ ma bản. Pay khăn mơng nang chang keo. ép khảu tháy máư nả phúc đi sang dảo đảy kin. Khăn đảy ꞌmá ép khảu tháy kin tháy ngân nả phúc đi sang lơng nả đảy nhẳn. Cắp ꞌminh ꞌmá phung khăn. Cắp ꞌminh ꞌpá nả ꞌván đi. ꞌVán au tham tiếp tục ꞌminh ꞌmá, tiếp tục ꞌminh ꞌmá đô. Phủ đi khảu kin phúc bơng tha. Cắp khăn ꞌmá khảu kin pha bơng tha. ꞌVán đi ꞌmá dắp sa cớ meng lẻ. Cắp khăn ꞌmá dắp sang nả meng lẻ. Bê khảu kin phúc ơ tháy nỏ. ꞌVán khăn ꞌmá khảu hu mo nả tháy dú. ꞌVán au tham tiếp tục ꞌminh ꞌmá, chính trị tiếp tục ꞌminh ꞌmá đô. ꞌVán đi ꞌmá đô, ꞌpá khăn chô, khăn a chô. ꞌVán khăn ꞌmá bê cô la tấm bê, khăn ơi la đi ơ. Phủ bê ꞌnọng cốc máy táo tấm đâm đâm. ꞌVán khăn ꞌnọng cốc máy đinh tung ꞌmá đảy ngay. Phủ bê ꞌnọng cốc máy táo tấm bùi chân. ꞌVán khăn ꞌnọng cốc máy đinh tung ꞌmá bùi qua. Phủ bê ꞌnọng cốc máy táo tấm na qua. ꞌVán khăn ꞌnọng cốc máy đinh tung ꞌmá đa đô. ꞌMá hăng khăn tốc khai chê qua. Đô lông tăng thô tăng chê lê. Chê lê khắp đa tỉ đúc thô na đô. Chê pang khăm khăm tỉ đúc thô na mai. Tỉ nảy put bô cân put pang đê. Cái nảy kên bô cân kên bám bai. Tu cái tóc lông tăng bóc má đảy kin. Tu phóc tóc lông pun kin bai mai mai. Lốc cái tóc lông tăng bóc nhà bô. Con năm tóc lông tăng ba nhà ba. Lốc cái tóc lông tăng bóc má đắt ba. Con năm tóc lông tăng ba nhà bô má đắt đê. Lốc kiêu pay đắt đê pay năm. Con năm pay chê pang na mai mai. Chê lê khắp ca tỉ đúc thơ pay mương. Chê pang khắp ca tỉ đúc thơ na pay bang. Tỉ nảy tỉ bang bang. Bang nảy bang bang tỉ chê. Tỉ nảy tỉ bang tỉ cho na. Bang nảy bang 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 cho ê. Nhà bơ nhà bang. Ăn ma lốc kiêu song ăn. Ăn ma lốc con nạn song toi. Song toi chính trị ma ô khăn. Song toi chính trị ma ô sa. Ô sa khăn lốc kiêu mi ba. Song con na mi kê. Lốc kiêu mi kim kê chân đa. Đa mi kim khang chân sa. Lốc kiêu mi kim kê chê ba. Con na mi kim khang chê lê. Chê au mô đai lê đai ba. Chê au mô đai lê hông ba. Au mô đai ba na sắm mô đai lê đi ba. Chê lê na hư lê lọt ba. Chê ba na hư ba nai lọt đô. Chê đai na lọt đô nặc phăn. Ba nai na lọt tăng tăng khó. Chê lê na hư lê đục ba. Ba chê ba na hư păng đục mó. Chê đai na đục mốc măng bẩn. Ba nai hư đục lăm mương tha. Ba cái tô cái chê ba. Tô lông tăng tô tăng chê lê. Chê lê khân cốc lông chang a. Chê ba khân cốc chá chang lau. Chê lê khân cốc lông đắm ha. Chê ba khân cốc chá lăm hư. Chê lê ma khâu khai nhà bùa. Chê ba ma khâu bùa chang hậu ba. Nhà bùa nhà ba. Hai cha hai con đồng non con tứ mới. Chê au mơ đai lê khân ba. Chê au mơ đai pang khân đô. Nặc con nhiều chê đai lê bồ đam khai cao. Chê au đai pang bồ đam lông cá tay. Chốc keo nhạc phung phôn nau bó khân ma. Con đam nhạc phung phôn lau ba ma khân ta. Lau khét ma khân ta bồ cha. Lau ba ma khân tui bồ cha lau pha. Nhà bơ nhà ba. Con nhiều chê au lê tông sao. Chê au mơ đai pang năng đai à. Đai à mơ năng chê ốc tô ốc chê. Chê au lê cai pang au pang cai chê. Chê au mơ đai lê bu sang. Chê au mơ đai pang bu đao. Chê au lê tô kêu au pang tô mai tô mai ma sat sang tô kêu ma sang đao. Chê au lê khâu ong au pang khâu chô. Chê au lê sa pong au pang la lai lắc lai pong ching ching ơn mốc ching ba đê. Ba đê hộp pang mơ căn ching ching sô ba đê bơng lăng bơng lai căn ching bơng tai bơng ta. Đi chê văn ba thắc sa văn con. Đê lăng tông nặng quét văn gốc rong ba văn ba đồng đầy đê khả chip gốc đi nghe tội ma ching khẩu sang ba ching lai căn ching. Chê au lê lăng phật ba bạc phật có. Đê lai. Nhắc au năm cá tung cá ba đi, tắt bộ nắp ba đi, tắt bộ cung bộ ngân ba đi. Đi khảu an pang khảu mắt, đi khảu tai pang khảu phúc. Nhà vơ nhà vàng, phủ bao pang phủ bao. Đi khăn khảu pang khăn kiêu, đi điệp khảu pang điệp khảu, đi đòn phan nọ pang nọ đi. Nhà vơ nhà vàng, đi đai nhắc au nắp cá tung, pang đai nhắc au nhủ cá vàng, đi đai phủ săng đậu đảy em, pang đai phủ mơ săng đậu đảy em, phủ săng đậu đảy thảo đảy đảy, phủ săng đậu đảy cha nâng thèm. Nhà vơ nhà vàng, ai cha mai con đồng con con ơi, đi au đai đi khảu thổ binh, đai pang thiệp pang khảu thổ mà, tô au quỷ mà ác nhà vơ, tô au quỷ lơ san nhà vàng. Nhà vơ nhà vàng, cắp mà ở lúc chiều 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 phản định mà, cắp mà ở con nam bắc bắc con quân lính, cắp mà ở trên trên phản quân lính, cắp mà ác nhà vơ, cắp lơ san nhà vàng, mà ác ông tu phải chịu đựng, cắp có lơ san nòng trên lan ơi, tức pang này thì khỏi, khỏi pang này thì đảy, đảy pang này thì cân, thì là hậu thân chậm, ở ta nào thân đi, ông thằng kia mà này, ông cái kia mà kì, nhà vơ nhà vàng, lúc kéo linh đảy mà ác lúc đi thăm, linh đảy rồi tan lúc đi thôi, khỏi ông thái nhà vơ, thân ông thì vô nhà ngọc hàng, ông nhà bạc câm lầm, ông nhà vô ngày ngày, ác ác lúc đi, ở sang lơ thúc này, ông nhà bạc câm lầm, ông nhà vô ngày ngày, ông nhà vô áo vì ngọc cay, con nam vô áo khăn ngọc kèo, vô vì ông nhà bạc đà qua, vô khăn ngọc nhà vô đà lô, ác sai đô khăn phủ ta lơ đơ, ta lơ ta lơ ta phủ. Ê đê tham khân thái ơ a rơm, đê pang tham khân mơ ơ đăp, ê đê khân ơ đăp pà cao, đê pang khân ơ rơm pà pà. Đọc kêu thế đê khân pang pà bô chê chê lô nam, con nam chê pang khân ơ rơm, đê tha lô kêu. Ê đê khân ơ lạch mỏng vàng, đê pang ơ khân ơ khang mỏng nằm, ê đê ma khân ơ mỏng pà này, đê pang khang khân pang pà này. Đọc kêu thế đê khân tông pà này thường thèm, ang chê pang ma khân tông hà pà này thường thay. Ê đê khang khân thái nang a lô, chê pang khang khân a bơ nang thay. Nang nang khân a dăm chê vịn, bắt khả năm tỉnh chi, ông nhi dăm tỉnh tỉnh, trong phụ lăng lòi hông. Ê nang khân dăm khảu săn lăng lòi chô, trong phụ lăng lòi hông. Đu đơ không khảu sạc, đu tính khả khảu thơ, lô kẻo bắt trong thay đô bạch còn xa, con nam bắt trong thay bong bạch bong ba, thay nang không khảu ma đà dành, lô kẻo răng rêu bọc khảu khô, con nam hữu hữu ba khảu đô. Ê đê tơi bô lôi thản kinh, ê pang thử thân lôi thản nang, ê đê thảo bê ta thản bôi, ê pang thảo bê thoi thản kinh, lọt bơ khảu nhà thử lao, ê pang thơ thạch ta nhà chầu, ê đinh chầu bọc nang, thưng chăng bọc khô, đăng ha thưng khảu thái đô quân. Tay cắp đinh cơ đô ma, kêu đô ma dăng hang thăng hang thang, con nam dòng binh dăng hang thang đài. Lô kêu dăng pay kèn sam bằng đầu trong khóc dù chết không tàu thang, pay kèn lò năm tình tí bạc đài vàng, kèn khóc tình ta ma đài vinh. Lô kêu pay kèn nắp đầu ma còn ma kèn âu nắp kèn khóc kèn tàu lò. Mà cả năm mà cả súng ban con. Đồng tiêu, đồng tiêu bác âu quan, đồng tiêu, đồng tiêu bác phân quan, đồng tiêu ngân phân tây, đồng tiêu phân trên tây, đại vàng còn làm phân tây, đồng đại đi. Năm mà súng ban. Đồng tiêu bác đa qua, quan tâm đồng tiêu ngân đa đô. Alo, tôi mình nhớ phát này á. Cái bà này. Thế mà happy mà cái tai lộ gặp nong với bạn bè. Cái non bạn bè. Bước chân cần tam phủ à dài vàng. Con làm bước chân mơ đình chàng dài vị. Dốc kẻo dài vị từ bưng Bắc tổ mà. Dài vàng từ bưng tông bưng Tây tổ. Bưng Bắc các dốc kẻo dài vàng. Bưng tông bưng Tây các quần nam dài đó. Dài vị mơ đơn ngã thi phong. Dài vàng mơ đơn lông thi vàng. Dài vị từ kép ngã tô lòng. Au này mày. Dài vàng từ bưng kẻo cả tỷ tô. Dài vị thi kẻo tam thi phong. Nhét vào đó mày. Dài vàng thi kẻo kẻo thi phong. Bắn cái má cho thằng ổng. Cốc các lô kẻo dài vàng. Không các con làm dài vàng. Quay à, quay lắm mày. Au ma cái này bà ơi. Au đaư tinh tan mày, đaư song cóng mày. Au mà cô cần thế con au tàu với con này. Au đaư song cóng mày. Với súng cái mày nàng đấy à, mi súng cái này nè. Cái tinh tan nó kinh trái à. Dao cái mồ cả mày. Dao cái bà cô cả mày. Dao mồ tàu song cóng mày. Chủ yếu súng cái mày nàng nó thế này. Cái tinh tan kinh trái à, cái tài này tan cái nư cái con ấy cái lăng mà súng cái này. Đấy. Tức mày tăng phun mi cần tao á. Đấy. Mà đau đau còn mà. Dài vị khăm đông khai năng đồ. Dài vàng khăm đông bơng năng thay. Năng đông gây à, tiểu vàng năng chết mình bắt cả tinh khí. Ông nhi lăng tinh tùng, chồng cô lăng loi hồ. Mày đang quân răm cầu săn lăng loi chồ. Chồng cô lăng loi hồ. Dài vị khăm đông khai đậm cha. Dài vàng khăm đông bơng đậm tổ. Bắn này súng em lê đi bắn. Vàng khăm đông bơng đậm tổ, cô đậm chăm tang chả thiên chăm ổ. Cốc công mê ổ chó bi khay. Khay tạo công bi say. Khay đông công bi lẻo bắn áo chó mà cá năm mày. Pháp sâu pháp sông sâu. Khay sâu khay đường ngòi. Pháp sâu pháp dài vàng. Khay sâu khay dài vi. Dài vi ki pét khay tơ kai. Dài vi mô vi vai tơ làng. Dài vi thi vi theng. Dài vi thi thắc theng. Dài vi theng thắc thi. Dài vi mơ dâu hị văn vàng. Dài vàng mơ dâu sâu văn con. Dài vi năm ta, áo chó kê. Dài vi năm ta tốc mọc ta kê. Cảng đói pên tô chê. Cảng đen pên tô vàng. Dài vi ki pao cốc pao pi. Dài vi ki năm đen năm đào. Dài vi cốc tô ăm ma lăm tô thu. Dài vi ki bu. Lăng tem mỏi hai ôn tinh tan. Chang kai tem mỏi phạt. Lô keo nhăng dai khân dai lòng. Con nam nhăng dai pay dai tèo. Dài vi mơ tham pay au khét. Dài vàng mơ chết pay au chăn. Au pay cung au chăn au chinh. Đây mê nang gơi diều vàng năng chết pên pắt cả tinh khí hùng nhi tinh tùng. Trong cô lăng đòi hùng, mẹ nang quân dăm cầu săn năng đòi chủ, cầu bộ, cầu phủ lộ, trong cô lăng đòi hùng. Năng chúc đi bên khu, bên phong thiện cô năng gai vàng bên phép, đi điếp áp ca đài. sai ca đai ca ơn. Nai tu luôn đai minh pẹ, ca chếc đai pinh ang, tu luôn đai mát mẻ, tu luôn đai hom bo, khi cốc đai hom hơ, tu luôn đai hom sa, tẻo hom xã Siên Điên, tu luôn gia đình từ nai tẻo hom mường mai mai. Kiẻo giải ví dụ khay kế đã qua, đại bang đăm cha thiên đã rồi, ví kham đông cái bùm pang, đại bang kham đông tăng bùm lệ, đại ví tham phần cái cô, đại bang tham cụ cái rau, ví dăng đại lệ mu đồ, dăng đại bang mu kê, dăng đại lệ mu theo, đại bang mở đại bang mu chích đây. Đại ví dăng nhà dọc nhà ngang, ví nhà dọc bà giang, đại bang ký nhà ngang bà từng, đại ví ký lơn ngã thi phố, đại bang ký lơn sinh thi vang, đại ví nhăng kho vang kho bạc bà sinh, đại bang nhăng kho kinh kho ngân bà đề, kho vang mơ khân khai tòng sao, đại bang kho kim kho ngân mơ nam tao dài hàn, đại ví nhăng đơn ngã học sinh, đại bang nhăng nhà trường học trò, đại ví tham hom sếc, đại bang pét hom thư, đại ví nhăng đại lệ bà thinh, đại bang cô đồng đình bà đề, đại ví nọc cú ác quan sinh, đại bang năng cây sân trang năng bà đề, đại ví nhăng má ác bà thinh, đại bang mơ năng hương bà đề, đại ví song tay chúc đi quan sinh đi âm chen bà đề, đại ví nhăng từ mốc đến kênh, từ kênh đến lệch giày dép quan sinh nồi niêu bà đề, đại ví nhăng bát sư bà sinh, đại bang nhăng mà bằng thau lăng bà đề, đại ví nhăng kênh thất bà sinh, đại bang mơ dạo hương bà đề, đại ví nhăng đôi thung quan sinh đôi số bà đề, đại ví nhăng cây chói bà thinh, đại bang nhăng cây kim bà đề, đại ví nhăng bu minh tăng cho, đại bang nhăng bu mong bà đề, đại ví tu pét cây bà thinh, đại ví tu mô bài bà đề, đại ví nhăng quốc sạch bà thinh, đại bang nhăng tu thầy bà đề, đại ví nhăng dâng phản bà thinh, đại bang ký chiêu a bà đề, đại ví nhăng tham công nả hả công quân, đại ví tham tháp nhà hả tháp phân, đại ví thong câu vang bà thinh đô, đại bang thong câu kim câu ngân bà đề, đại ví tham tàu mả, đại bang hả tàu ký, đại ví phân cây cô phát tinh pổ cây kim phạt thay bà chương, đại ví păng phải câu ăn păng phả câu mắt, đại ví phải thay đòn phân phải đâm lăng đòn ví. Đại ví tu pét đắc tay tăng pét kiêu tay lô, pét đắc tay lô lông câu bác đòn phân, đại bang pét kiêu tay tăng lông câu kim lông băng đòn ví. Đại ví cô bưng lăng bưng lai, đại bang cô bưng tay bưng ta, đại ví cô săn ca săn nhị, đại ví bay ô tăng bay mơi độc hơi tăng đục bao răng, đại ví cô cải quan nông bấm cái chiến tu quần ngô bang tu an nổ kim, đại ví cô tổng sao bấm đại hàn phân cây cô cụ cây lau, đại ví cô cải quan nông bấm cái khắc cây, đại ví cô hương ngàn, đại bang văn chế cháy. Mai lô cũng giải say mơi mâm giải leo. Đại ví bấm đê bô tục năng, đại bang bấm pang bô tục móc đê đê bô tục móc bơng bân, đại bang bấm pang bô tục bấm bơng pha. Đại lễ mi lai mon, đại pang mi lai mon, đại dương, đại dương các con hiếu đại đô, đại mon các con làm đại leo. Đại ví du bấm lễ bơ ca bấm pang đa rồi. Đại ví ma chúc đi thay ai. Đại bang ma song tay thay người. Đại ví thăng thăng bơng cốc pháp, đại bang đi a phak chủ thay. Đại ví các binh thay binh tử. Binh nhà cha đại con. Binh đúc mót đại theo. Binh quan nam đại leo. Đại ví nhăng sang dạo ác mê peng, đại bang mở sang lưng mê ốc. Đại bang sang dạo. khân pú sang, lai pú mơ sang đơng pú dao. Lắp lao nẳng chúc i bên pú, thế lông nẳng song tai bên phe. Ví đip bát ca đai, ví lỏm ví thai, ví mô ví vai, ví thi ví theng sai ca đai ca ấn, ví đip bô sung chai, ví lỏm ví mô ví thai bô sung khảu. Bô đảy sung khảu chúc i thai ai. Bô đảy sung khảu song tai cắc quan năm đâu ơi. Lắp lao bên nong tịt bằng keo, thế lông bên nong keo bằng keo. Bên nong ngại sổ đay, bên nong vang sổ đeo. Keo dài ví dụ thai kê đà qua dụ thai đông đà dụ. Dài ví ốc bác tăng lì lì, dài ví ốc bác tu ngày ngày. Dài ví ốc bác tăng ví pay, dài ví ốc bác tu ví ốc. Dài ví ốc bác tăng là lâm lâm ốc bác tu ngày ngày, dài ví ốc tăng con lâm lâm ốc thẳng sân ngày ngày, ốc tăng con đà qua ốc ngày a đà dụ. Dài ví khăm ốc cái tòng đà, dài vang khăm ốc con tòng ngày, ốc tòng ngày thô con ốc tòng đà thô ví dụ cốc tao tí vinh để son con son cốc tao tại hung đà sư. Dài ví rong tòng ngày sương pa khân pan sa sương hàn rong tòng ngày căm sa rong tòng đà căm tinh chấm pi đà mà bạc bạc khô ta mà tơn. Tu lon teo tu vang cha tăng tả bình an, tu lon mát mẻ, tu lon nom bắp thí có con mương, tu lon nom sa teo hom sa chiến điên. Tu lon gia đình bất cha ơi, mẹ cha từ nay teo hom mương bài mãi. Đại đi đa qua, con nam cùng dài vang đa rồi. Một kiểu bước chân đau trên nằm phần chúc kỹ năng ai. Con nam bước chân đau trên nằm ở thiên phúc thiên tao phần đang rung còi. Vẫn chưa ngủ à chị ơi, muộn thế. Bắn xem, không biết buồn ngủ. Lấy cho chị bày, con có bày được đâu mà cầm. Cho chị bày đi. Cho chị cầm làm bày. Ăn bưởi này. Bà mời lắm trò thế. Chả thế. Bia với máu. Ăn thấy ngon mà. Uống thấy ngon mà. Biết đâu. Năm mà tao mà lăng, mẹ không? Mẹ không này. Cái nước để tao sao nải vậy chứ nải. Mẹ cứ đi rửa cái nước cho sạch ngộ phạt này thôi. Cả tơi lắm, 16 năm rồi tao pay. Thái khi non thôi, 16 năm bố tao tao pay. Tức là cô cũng thói nhạt như thế. Hỏi đây. Ba bên kia ba. Mình sao á? Cái khám mình hẳn sao cái nả mình sao thấy. Không rửa buồn ngủ lắm. Hong Kiều. Không ăn càng có. Không ăn thì miệng hết. Chả chả men. Hoa quả ai chả ăn. Không ăn thì xịt. Được cái hoa quả. Không ăn thì xịt. Hoa quả. Không ăn thì nhường mẹ con Hà ăn hết. Ăn bưởi này. Ăn bưởi nha. Ăn bưởi. Hai mẹ con đang ăn bưởi nha. Ăn bưởi này. Bà Phương này vẫn còn trẻ em rồi. Bưởi ngon quá mọi người ạ. Bưởi ngon quá chị ơi. Công nhận ngon thật. Cái này xưa bà. Em chưa ăn cái này không? Em có rau không? Rau lúc đấy thấy ở đâu ấy nhỉ? Quên rau ở đấy đi. Làm miếng bưởi ăn cho tỉnh ngủ. Ăn thế này không béo thì thôi. Béo nữa. Ăn cả ngày cả đêm béo, béo. Đi làm ăn đêm này càng béo nhiều. Trước không bao giờ ăn cơm, hôm nay ăn kiểu ăn cơm mà tinh bột nhiều quá nên nó béo. Mai không ăn cơm nữa. Béo nó mới xinh. Ăn mì tôm. Ăn mì tôm nở mụn. Không, con không bị nở mụn đâu. Mai con sẽ ăn mì tôm, không ăn cơm nữa. Người ta bảo ăn mì tôm càng béo phì. Ăn mì tôm từ 52 cân xuống 44 cân. 44 cân thôi, bây giờ lên. Không đi làm, đi làm lại lên 49. Dần dần dần. Đang tuổi lớn lại còn cho béo. Lớn nữa. Bình tĩnh, đừng xúc động. Hôm nay nó làm. Đây, ông Trung Quốc đây. Nhiều, nhiều lắm. Biết này. Mai. Đây là độc có trai nha, chưa đến con gái nha mẹ nha. Chưa có con gái nha. Con gái thì còn nhiều mà đâu. Muối tang, muối dỗ. Ăn phung ăn măn tuôn hao. Tuôn hao song phung lơ, nhưng mà thằng bạn này. Tuôn hao thì không. Lúc Thái Covid mi mà này, cho nên tuôn hao mi. Chứ tuôn hao cái mà tao thấy. Giờ bắt buộc phải thua mới chính thằng bạn. Hả? Không mình. 15 mới thằng bạn. Mới thằng bạn này nhang sộc bính, sộc ma. Không lắm không? 13 mở sắt. Sáng 14 về 4 giờ về sớm. Mời bạn thì mời 15 thôi. Hả? Hay là tối 14 đến. 14. Măn mà không xế tặng mà, bố nó xế mà. Tối 14 á? Không có tối mà. Tối 14. Lái xe. Bạn bè thì hôm đấy sáng hôm sau là đến trưa chiều xong. Nhà ỏn này hả? Ủa, mày hả, hả, ớt, hả nhỉ? Cái này tên Bằng tàu à? Cú tàu hả? Không, cú. 12 độ C. À, mình không có khảo. Nếu mình giáo viên. Sang lớp đi. Đang mi mai về. 14 độ mẹ, chỗ mình 14 độ. Hôm qua là 12, chỗ bà Hồng 12 độ. Ra ngoài lạnh lắm, trong này thì ấm. Bay lòng máy ổ tăng máy 10 về. Ô, tiếng Anh bảo đến chắc bay rồi. Bay máy ổ tăng bay 10, lục khơi tăng lục ba. Lục sáo cá mỏi cần lục đu cá mỏi na. Bay mơ săn cá săn nhị săn nhị à thì ma săn cá thì đây. Mi đai lệ à mù khêu. Mi đai pả mù chích đây. Bố mi săn cá săn nhị mà tăng mi lục sáo lục khơi ư phả đây. Mù khêu ma khân tang khảo đề. Khảo ba đề à đi giang. Há mơ căn sinh đẳng nhiệt số. Cũng đảy đẳng hả, đảy 71 pi điện thôi. Lục bốc đảy kin bố lôm vi. Lục sáo lục khơi khí ki bố lôm công. Mi si mọc tài ma. Mi si đen tài đảy. Si mọc mơ khân khải khao thinh. Si đen tay khân tang khao đề. Khao mê đề kin ngai. Khao mê thinh kin đầu. Tay mơ nhăng khao phước ki pi nọng lai cân. Khao than ki anh em lai na. Tăng cân mi khao phước tài ma. Tăng cân mi khao than tài đảy. Khao phước mơ lai thai. Khao than mơ lai sinh. Khao phước ma khân khai phủ san. Khao than ma khân tăng phủ dao. Phủ sang dao mê peng. Phủ sang nương mê óc. Phủ sang khao khân tem. Phủ sang lương khân môn. Mê thao đảy mẻng đen. Mê cha đảy mẻng khỏe. Nhớ sống bằng cây đa, dạ bằng cây thông. Sống hơn cha đảy dạ hơn người. Đảy du hảo pác pi. Đảy du ly pác khốp. Du pác khốp nhăng ly. Du pác pi nhăng quang. Đảy mơ nhăng sang khảu khân mơ. Đảy mơ nhăng sang lương khân leo. Pảy bơ nhăng pắt khảu khuăn. Pảy bơ nhăng pắt khảu khuăn. Pảy bơ ăn xay mỉnh. Pảy bơ ăn xay mỉnh. Pảy bơ ăn xay phước tẳng khăn. Ăn xay phước tẳng khăn. Pảy bơ xay kim xay ngân pay khăn tang tẳng mỉnh. Pảy bơ nhăng bên khảu pay veo. Pảy bơ nhăng bên leng pay tẳng. Pảy bơ nắm tích tay đon khuăn. Nắm lòng không đón đi. Pảy lòng tưng tui kéo tui thương. Pi nọng dú tu táo lòng thương. Anh em họ hàng dù thanh gian đồng đếp. Tẳng căn mì tui kéo tai mà. Tẳng căn mì tui thương tai đảy. Pảy lòng hoa quả moi mon. Pảy lòng cô mạc may moi dường. Pảy lòng cô căm kít mùa đông. Pảy lòng cô căm hồng ét ngột. Pảy lòng dầu tươi xác. Pảy dầu mắc tươi son. Dầu lọc câu non tươi hầu. Pảy lòng nhăng đọc phước khân khai thẻo pang. Nước ngọt Coca pay khân tang theo lệ. Pay theo lệ tổng sao. Pay theo pang dài hạn. Pay kem nhất kem nhì. Kem pì nhăng bay con. Eo, mạc à. Cứ kín mạc à. Mạc hơn mấy không? Rồi. Pay au nhám khảu mà, tức là ăn mổ xinh xinh láng mày vậy. Ta pay lao á. Láng lỏ. Láng mà lỏ. Láng sang láng. Mì à, mì à, mì à. Cái tay cái con, tay cái, láng sang láng. Cái tay cái con. Alo, láng từng năm mẹ à. Pay đây, pay láng tẻo ngay lập tức. Pay láng tẻo ngay. Mưng tợ mà leo anh em pay láng. Hãy mà tè. Pay cái chúc leo đó. Pay lổ đấy à? Sang cứng tợ pay lổ cái năm mẹ à? Pay lổ pay láng tẻo ngay. Pay chúc leo. Tức lòng cờ pay chúc leo đó. Giờ cái bánh tráng như nào? Sợ mẹ, sợ mẹ cứ thiếu. Thế cũng lắm ăn. Tại vì nó có hành phi. Hành phi mẹ con nó có muối hành phi. Ít bơ. Quấn vào cái miếng ăn cứng nhưng mà trong nó lại mềm. Ăn một lần nghiện luôn. Ăn cái này, ăn cái bánh tráng, ăn quả. Này mà khân khai phát say, pang này pay khân tang phát say phát dưỡng. Này mà khân khai phủ sang, pang này pay khân tang phủ dạo, phủ sang dạo mẹ peng, phủ sang lưng mẹ đó. Phủ sang gạo khân tem, phủ sang lưng khân môn, phủ sang dạo mẹ thảo nề đen, phủ sang lưng mẹ cha mẹ khuê. Này mà khân khai tô siêu, pang này pay khân tang tô mày. Tô mày mà sắp sang, tô siêu mà sắp dạo. Cái này tắt bố nắp ba thính, pang này tắt bố kim bố gần ba đi. Tắt bố nắp trong bèo, tắt bố kim bố gần trong bát. Cái này mà khân khai tăm câu, pang này pay khân khai tăm kiêu. Tăm câu vặc khân đa, tăm câu tăm kiêu lăng khân mắn. Mơ phải nghi à. Mơ thứng rồi, mi nghi thứng rồi, bạn thực về nó bạn này mình chắc phá hơi, phá hơi. Nọc rồi cản phát sư leo. Bơng lăng rồi bơng lai. Bơng sắn cá, sắn nhị, mình chỉ biết lục sáo thì lục thuế. Nhị thua ỏng à. Bơ mi sắn cá, sắn nhị, mình lục sáo, lục thuế trốn họ mà. Sắn cá thi đảy măn ꞌmá. Măn ꞌchí ꞌmí ꞌmú thiêu ꞌmá ꞌnị, măn ꞌchí ꞌmí ꞌlụk sau ꞌlụk ꞌhới, ꞌmí săn cá săn nhị. Au ꞌmá ꞌhới páo săn cá săn nhị ꞌhới. Kể cả măn tăm du ꞌháu măn phải páo. ꞌMí săn cá măn ꞌchí ꞌmí ꞌlụk sau ꞌlụk ꞌhới au. Bản dú ꞌnọk dú ăn cang cô ăn máu lấy măn. Săn cá là gì vậy? Săn cá là cái gì vậy? ꞌNọk ăn cang cô phét. Săn cá là cái gì? Săn cá măn chắc ꞌlăng à. Thông gia chắc ꞌlăng thế. Cá săn nhị chắc ꞌlăng. Như mẹ với mẹ này, bà ấy hôm qua. Ừ. Kéo kè đó. Kéo kè đó. Săn cá sai phủ đấy. Ừ. Hả? Săn cá sai phủ. Săn cá sai phủ là làm. Au ꞌva săn cá sai phủ, hô cá sai phủ, au ꞌva ꞌviạk sai à. Măn ꞌchí săn cá sai phủ ꞌnị. Cái này bà kéo là cho tôi lắm. Săn cá. Săn cá sai phủ, hô cá sai phủ, lẻo cá sai phủ. Au ꞌva cái sai au chứ ꞌva bên đây. Chả ꞌmí cái săn cá sai phủ. Chịu. Chịu. ꞌMí ꞌtan ꞌtộc pay chắc đảy, ꞌtộc khửn chắc đảy ꞌvớ. Chắc lai ơ, chắc măn ꞌháu pay nhể săng chắc. Cái này pay nhể săng chắc ꞌcọ ꞌmẹ peng nữa. Pay nhể săng chắc ꞌmẹ peng. Ê, chắc đảy ơ. Chịu ê. Cái té là mày nghĩ. Cái khăn măn tang. Đa lê măn tang à. Cái chỗ măn tang à. Căng tang tổ hốt vơ. Au ꞌva hết khăn kin khổ, hết chỗ kin khay. Hết khăn là khổ. Mày, hết chỗ kin khay, hết chỗ măn lấy ngay hơn hết khăn. Hết chỗ măn xế xế lăng mày, hết chỗ măn chắc mú khả là. Cái này hết khăn, pay ꞌmá tú ꞌmá lê môn. Pay kin lê môn khảu hảy ꞌmá. ꞌMá tú ꞌmá sang hảy ꞌnớ, pung măn pón hảy măn đi cân. Ngại lê bơ. Hết khăn kin khổ, hết chỗ kin khay. Cái khăn nhăm đuôi, hết từ lúc thèn nhăm pay tô thiêu tô mây này. Sáp sáng sáp dạo này. Chập cân nang với ốc khẩu này. Mọi tú mọi tảy, mọi tú mọi tảy. Khăn khổ ơi. Khăn khổ nhá, lắnเลย pay khăn nhá. Nếu mà sư ba này là ông hơi ai, khăn là lắn từ chối luôn. Nè đó, ông lắn đi pay khăn đó. Lời ai. Lời, ông, ví dụ là bên ông kể lái như mẹ tôi còn là ông đái, ông pay khăn ông lắn lời nhá, ông cho khăn. Ba đá, ba đá. Chối, hảư tâng ꞌmí ꞌvám chối lỏ. Hết lê là nhận ngay lê, khăn là từ chối ngay lập tức. Ví dụ hết lê măn lấy ngay, pay măn ꞌmí lê môn. Tại vì là măn pay chỉ chắc hiếp khăn, ꞌviạk khăn, ꞌviạk khăn, măn ꞌmí lê môn. Cái păn ba măn này măn lê môn khổ. ꞌMá tỉ ꞌmá lê môn, ꞌmá tỉ ꞌmá lê môn. Măn tỉ lê măn hôn ba khỏn hảy ꞌmá. Măn lê môn, pay ꞌmá tỉ ꞌmá lê môn. ꞌMí lê môn là ꞌmí đảy. Đâm ra hai khăn là lời. Hết khăn đó. Mà là cái bạn này non đấy, hết khăn non là nó. Ví dụ hảư mời khách đấy nè, đi sục song, hết ꞌmí lông ai hảư mời đấy. Hết sau. Tranh thủ hết sau là phải hảư cái mục tiêu này ngay này. Sinh nhật á, món là sinh nhật. Sinh nhật luôn nè. Mọi ngày đấy. Đấy, hết khăn rồi, thế nào mà khách họ mà kin nhau nhau, rồi thế nào nhưng pưng pưng kin ꞌmí lêu. ꞌPi cả trái mà lăng ổ hết thế nào nè. Con à, cái khăn đó thế lưng. Bữa nay bằng thế lăng mai, lăng bao vui vui ngày. Sáng mai tầm 10 rưỡi người ta khách ăn đến là bằng. buộc phải xong chứ bên này không nghỉ. Chỗ nghỉ mới cho nghỉ. Đâu, sinh nhật dễ lắm mà. Từng năm mẹ, từng năm mẹ. Ăn từng ta cả chắn. Kếp păn păn đảy mác pác cộp păn đảy đảy, chêng đang đảy ha đang, chếp quạt păn đang sô chếp đảy đảy, păn cộp sô pek đảy đảy đảy. Păn đảy păn thắc pác mê peng, păn đảy păn thắc seng mê ốc mê ni đang cha ca đang chếp sô đảy chếp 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 ni đang chếp sô. Con ma kín khổ cặp phu hết lục hết thoi cô thâu sẵn cang sa ca. Lục bọc mơ răng đảy kín bồ lùm vi, thi ký bồ lùm công bồ lùm vi, công sinh bồ lùm công sinh đang mê ốc. Ai ô tăng mày mơi lục khơi tăng lục bao lục sao ca mỏi cân lục lu lục bao ca mỏi nà. Ô lu nọng lu a lu a lu ao lục bọc thi ma lục sao lục khơi lao thi đảy. Bình ma bình quan sẽ đê ma đên nơi sẽ pang ma tơi tam nang mông tơi ma nang tơi mẹ nang quân cầm điều pang chất điều. Cắt ca lăng tinh thi hông nhi lăng tinh tung. Trong pô lăng nòi hông mẹ nang quân xăm ma.